porque estos tipos dicen luchar contra la casta, pero por ejemplo el gordo Daniel Parisini, es un claro ejemplo de la casta santiagueña, de la casta de Santiago del Estero. Su mamá, de apellido Olmedo, hace más de 10 años funcionaria de Gerardo Zamora y la mujer de Zamora. Después les cuento absolutamente todo. Y el tío también es casta, casta. Estos tipos que son unos mentirosos, ¿no? Que vienen, vamos a terminar con la casta, ¿no? Y son la casta misma. El tipo, el gordo el Parisini, aparentemente es médico, sería médico cirujano, o él mismo se presenta como médico cirujano, que supo trabajar en hospitales públicos, así que él también